na hira. Maupay nga aga, mga kadagat. Updi naman kami niyo. Di kami yana didi. Adi, may upod na ako. Adi na, nag-upod. Nagsulsog anay kami. Adi yana an baga kuan, katungad an balde. Namkuha yana. Maupay nga aga ngada han ak mga followers, Luzon, Visayas, Mindanao. Pakisuporta niyo it akon video. Magdamo pa it followers. Di kami yana didi. Malibalot kami. Papaturdagoy daton anay kay bangin tumuloy sa gision. Adi ngani didi it ak kuho at manuho nag-aariya pala. Ikaduha yana ka-aariya nira. Pa didto. Ligid. Adi namkuha yana. Didi. Balde. Diri makikita. Balikdon na la niyan iton kuan. Di manuho. Namkuha yana. Amo it yana an usa ka sulsog. Insulsog ko la. Yana la liwat it iba. Amo it yana an namkuha. Maupay nga aga na la ha iyo. Tanan. Lunes na Lunes, mananrabaho na liwat an may opisina. Sugad ha amon, may opisina gud, permanente kami didi. Adi gud kami permanente ha dagat. Waray gud hini sinising nga day off. Adlaw-adlaw gud kami aadi. Adto ito mag-asawa ito. Duha-duha hira, mag-asawa, mag-upod. Okay, maupay nga aga na la ha iyo, an ak mga followers, nga hindi pa naka-follow, follow niyo an Kadagat Vlog. Suportahi niyo it akon video. Anay, ipapakita ta ha iyo. Adi an sulsog. Man, mga kadagat, amo it yana an kuha yana. Han am usa ka sulsog la ito, waray pa kami magliba. Adi pa it pukot. Waray kita daw diri it am pambot, waray pa nami karga. Adto pa manuho, maghigot. Kada man, makakuha paghigot. Tunod. Pero niyan kami maliba. Prano pa man, kuan pa man la, mag-aalas 7 pa la. Alas 6:40 pa la. Niyan kita pa, baga maayawan pa. Adi nag-service, maagi na liwat. Nanunulong niyan it ak mga estudyante. O, mali niyan na hira. Nangunguhaon niyan na niya it ak mga eskwela. Amo ini it ira service. Kisa na eh. Baho. Eh? Kisa na eh. Kisa na eh. Yo. Bagas na.